Somborski prota Jovan Momirović je 64 godine opsluživao hram Svetog Đurđevski u centru grada i prelazio taj mali trg između svoje kuće i crkve. U porti te crkve je radila učiteljska škola gdje je bio katiheta Đorđe Petrović. On je tada bio mlad, zaljubio se u protinu ćerku, uzeli su se i nekoliko kapija dalje se nastanili. Tu su dobili decu, a najmlađe njihovo dete se zvalo Veljko i to je bilo 5. februara 1884. godine. Kasnije Veljko kao slavan pisac, jer mu je otac se zakaluđirio, majka umrla posle 2 meseca posle porođaja, a brigu o njemu je preuzeo prota Jovan Momirović i on je onda, kažem, kao slavan pisac napisao 2 pripovetke posvećene njemu. U jednoj opisuje njegov jedini podvig, kako on kaže, kada su mađarski konvedi naoružani upali u crkvu i kad su čuli kako on peva, zastali su i nisu ga ometali. A drugo, gde pod naslovom Beli deda, on govori o njemu kako on bio pravoslavni ceremonijalac koji zna neume i pjenija i to su ga zvali pop Čismenka zbog njegovog čistunstva i pop Nemir zbog njegove prgavosti. I u 86. godini pre smrt on govori kako će da ide u Komaluk, kako će da ide da vrca med. Tako je Veljko kroz te 2 pripovetke dao zahvalnost čoveku koji ga je podigao. Otac mu se zvao Đorđe, majka mu se zvala Mileva i bila je, što bi rekli, popovska čerka, djevojačko prezime Momirović. I oni su pre Veljke imali 3 dece već, imali su čerke Anđu i Vidu i imali su sina Milivoja. I desila se jedna tragična stvar, da se, Veljkova majka pri porođaju, to je taj period, 19. vijeka, kada je uslovi steriliteta i drugih stvari su bili mnogo primitivniji i goriji nego danas. Ona se zarazila nekom bakterijom pri porođaju i nekoliko nedelja nakon što je rodila Veljka je preminula. I to je, znači, Veljko praktično svoju majku nije upamtio i taj događaj, ona nije umrla pri samom porođaju i vjerovatno se, možda on nije mogao, svoje rođenje da smatra uzrokom majčine smrti, ali na neki način to se sigurno moralo u njegovoj psihi donekle uvezeti i to je za cijelu porodicu imalo još jedan, da tako kažem, detalj. Njegov otac nije poslije, kao što, često su udovci, naročito u to doba radili, nije se ponovo ženio. On se zapravo, kad je Veljko imao 7 godina, 891. godine zamonašio i uzeo je monaško ime Gerasim. U jednoj od svojih pripovedaka Veljko Petrović je napisao i ovakvu rečenicu. I kuća mog rođenja pogurila se, prozori sa starinskim čerčivom kao da kratkovido i starački žmirkaju, a zidovi s nalepljenim popravkama smešni su mi tužni, kao napudrovani obrazi kakve tašte i dobre rođake koja se vrani. Opis te male kuće iz Crkvene ulice, koja je blizu Svetođurđevskog hrama, je tačno onakav kao što je ta kuća bila u kojoj je Veljko rastao i ta kuća je do nedavno, do 2009. izgledala tako, ali onda srušena, zamenjena. Jeste projektant se trudio da ta kuća bude isto onakva, ali ta autentičnost je nestala. Nestala je i ploča. Imao sam priliku da od Željezničke ulice, od jednog kamenoresa na poklon donese granitnu ploču gde piše da su u ovoj kući rodio tada i tada akademik i književnik Veljko Petrović. Sada su stavili drugu ploču na kojoj piše na ovom mestu se rodio Veljko Petrović. Bez obzira što je ta kućica bila takvo pogurena i tako mala, mislim da je trebalo sačuvati autentično, jer to je nešto što je najbliže Veljku iz somborskih dana.
U to doba, to je period Austro-Ugarske, kada Vojvodina i ovaj dio pripada ugarskom dijelu carevine i kraljevine. I to je period kada iz da kažem, mađarskih kulturnih i političkih krugova postoji veliki pritisak ka mađarizaciji slavenskog stanovništva, dakle prvenstveno Srba, donekle i Hrvata i Slovaka. Sa Srbima je ta situacija najkomplikovanija upravo zbog pravoslavne vjere i u tom smislu je teže bilo Srbima se potpuno mađarizovati, ali recimo jezički gledano, Srbi su tada naročito obrazovanija populacija je govorila jako dobro mađarski, jer se na mađarskom zapravo i školovala, i Veljko osnovnu školu i gimnaziju završava u rodnom Somboru i zapravo možda bi se moglo reći da i bolje govori mađarski i srpski nego srpski, ako ne bolje, možda u tim godinama mađarski doživljava kao jezik bliži nekim kulturnim potrebama, jer njegove prve pjesme su nastale na mađarskom. Te mađarske pjesme nastaju kad on ima 15-16 godina. One su, da kažem, tako tipične pubertetsko-tinejdžerske pjesme, ne neke posebne vrijednosti izvan književno-istorijske, ali su zanimljive kao upravo taj jedan interesantan moment, kao što i Vasko Popa je pisao i na rumunskom i na srpskom i tako dalje. Mi tad imamo, to je vrlo specifično za Vojvodinu tog doba, to je fluidnost tih identiteta. Neki ljudi bi se rađali kao Njemci pa bi se pomađarili, drugi bi se rađali kao Srbi pa bi... Sve je to bilo jako fluidno u to doba, ali pomalo paradoksalno Veljko Petrović je svoje srpstvo da otkrije ne u Somboru nego u Budimpešti. Zapravo kad ode u Budimpeštu da studira pravo. O zašto smo se pogledali, jeli? O zašto se nismo mimoišli draga kod o dve lađe nasred okeana, što crnih jedri iz dva mrtva kana plove i minu u maglu bez traga. On se u Budimpešti u to doba druži sa budućim kompozitorom Petrom Konjovićem i sa Vasom Stajićem i u Budimpešti postoje dvije kafane u koji se uglavnom srpski studenti izlaze, tu čitaju srpske listove i na neki način razvija se njihova svijest o njihovoj posebnosti unutar Mađarske kao tadašnje cjeline. Možda lakše tu posebnost otkrivaju u Budimpešti kao glavnom gradu nego što su možda to radili u provinciji. I tih godina dok on studira prava, kod Veljka se i razvija ta sklonost ka pisanju na srpskom jeziku i on paralelno piše poeziju i piše nešto što bismo danas nazvali novinarstvom. On piše i kao dopisnik za neke listove po raznim krajevima slavenskim, austro-ugarske monarhije i piše za neke srpske budimpeštanske listove. I tada se, to je taj isto također period kada se u tom ugarskom dijelu carevine javlja po prvi put možda u dotadašnjoj istoriji jedna jaka srpsko-hrvatska, da tako kažem, sloga, koja pokušava da se Srbi i Hrvati shvataju da će se možda Mađarima lakše suprotstaviti zajedno, ali također oni to ne podrazumijeva neki animozitet prema Mađarima. Oni kao da imaju osjećaj da će, iako Mađare na neki način obavijeste o svojim stvarnim kulturnim identitetima, da će i Mađari lakše shvatiti da oni nisu Mađari. I zanimljivo je da u Budimpešti 906. Veljko Petrović sa jednim kolegom Hrvatem Jurajem Gašparcem osniva časopis Kroacija koji je izlazio na mađarskom. Dakle, Gašparac je urednik političkog dijela časopisa, Veljko Petrović je urednik književnog dijela časopisa i oni objavljuju na mađarskom jeziku što članke koji se tiču nekih političkih tema, što recimo prevode istaknutih srpskih i hrvatskih pjesnika, proznih pisaca na mađarski jezik. Taj časopis je pomalo možda iznenađujuće, zapravo čak bio je komercijalno uspješan. On je izlazio u 6-7 sveski i čak se u Mađarskoj prilično dobro prodavao, ali u jednom momentu, kako to biva, ti su ljudi mladi, neke druge stvari ih privlače, časopis prestaje da izlazi, ali Veljko Petrović je već stekao dovoljno imena i ugleda da njega Svetozar Pribičević pozove da dođe u Zagreb i da piše u zagrebačkim
srpsko-hrvatskim novinama, što on radi. I 1909. on prelazi u Zagreb, a nakon nekoliko mjeseci u Zagrebu prelazi u Sremsku Mitrovicu, gdje istovremeno radi kao advokatski pripravnik i urednik Srbobrana, koji je u to doba izlazio u Sremskoj Mitrovici, da bi, i što je možda najzanimljiviji dio te njegove da kažem, beogradske biografije, on 1909. krajem godine prelazi u Sarajevo. U Sarajevu izlazi jedan časopis koji se zove Srpska riječ. Petrović u to doba ima, koliko smo rekli, 25 godina, već je prilično vidljiv i istaknut kao mladi pjesnik i novinar. I on u Sarajevu živi nekoliko mjeseci, piše za Srpsku riječ, uređuje. Zanimljivo, tada u njegovu tematski okvir ulaze i neki orijentalni motivi, te njegove rane priče, neki će ih kasnije porediti sa ranim pričama Ive Andrića, jer se pojavljuju ti, da tako kažem, muslimanski likovi. Međutim, kako raste njegov ugled, jer Beograd je već centar, da tako kažem, naravno, srpske kulture generalno, kako su njegovu poeziju je primijetio i u Srpskom književnom glasniku je jako visoko ocijenio Jovan Skerlić. U njemu se javlja želja da on ode u taj Beograd i da tamo, kao svi mladi ambiciozni ljudi, u centru srpske kulture pokaže šta zna i ume. I to je sad užasno zanimljiva jedna anegdota. Koliko je Skerlić tada značio? To znači, pre nego što će pokušati da ode u Beograd, odlazi Veljko Petrović u manastir Šišatovac, gdje mu je tad bio otac, i dok je on u Šišatovcu, izlazi iz Sveska Srpskog književnog glasnika sa hvalospjevnom recenzijom Skerlićevom Petrovićevih rodoljubivih pjesama. Skerlić kaže otprilike da je to najbolja srpska rodoljubiva lirika koja trenutno izlazi, a možda i najoriginalnija čak i izvan prostora rodoljubivosti. I njega tada počinju ti monasi, očeve kolege, tek ozbiljnije da svačaju. Jedino jedan monah kaže da se zagrlio ga je, čak se rasplakao i rekao, jel ti znaš da biti srpski književnik, to je jako autodestruktivna pozicija, od toga teško može da se živi, ali opet kaže to sa stanovitim ponosom. Vera u uspeh, uspeh je pola. Slobode prsten ko na ruci nosi, taj već je jači nego sila hola i cerov list mu već cveta u kosi. Verujte prvo i stisnite pesti, pa onda tresti, tresti. Mi svi sad znamo, hoćemo slobode i da smo svoji u rođenoj kući i pre no što na mač srca probode, o volju našu on će krto pući. Mi verujemo i stisnutih pesti, sa ruku naših lance ćemo stresti. I sad dolazi jedan užasno zanimljiv moment, jedna potpuno filmska scena. Dakle, to je taj period uoči Balkanskih ratova kada su odnosi Srbije i Austro-Ugarske jako napeti i zapravo Austro-Ugarska brani svojim državljanima da legalno uđu u Srbiju. Također, Srbija je skeptična prema svima koji dolaze iz Austro-Ugarske jer se boji da bi oni mogli da budu špijuni. To je onaj period kada je mladi Miroslav Krleža, zapravo, koji je htio da bude dobrovoljac u Balkanskim ratovima, na kraju vraćen jer mu, srpska vojska nije vjerovala da je došao iz patriotsko-idealističkih razloga. Veljko Petrović odluči da ilegalno uđe u Srbiju na sljedeći način. Tada, između Zemuna i Pančeva, koji su oboje dijele Austro-Ugarske, ide brod. Taj brod se samo nakratko zaustavlja u luci, tamo recimo blizu današnje beogradske Dunav stanice, ispod Pančevačkog mosta, da se preda pošta. Međutim, nemaju pravo ljudi da izlaze. Veljko Petrović odluči da preskoči ogradu i da u tom kratkom zaustavljanju ilegalno pređe u Srbiju. Međutim, neki žandarmi su posumnjali u to i krenuli su da ga prate sa idejom da ga spriječe. Međutim, to je zaista scena kao iz filma. Istovremeno su iz Zemuna i Pančeva išli neki ženski srpski crkveni hor. I te devojke su, kad su shvatile šta Veljko Petrović da uradi, napravile jedan špalir da njemu omoguće da pređe tu brodsku ogradu i da tako zapravo ilegalno pređe u Beograd. Time je njegov problem sa austro-ugarskim žandarima bio riješen. Međutim, nije bio riješen problem sa srpskom policijom koja je sumnjičava prema tom mladom čovjeku koji tvrdi da je on
Srbin i srpski patriota, ali oni ne znaju šta je. I policija njega odvodi na ispitivanje i kaže mu ovako, vi ćete morati jedno vrijeme u pritvor, mi ćemo da proverimo ko ste i šta ste, možda ćemo vas vratiti, a možda ako neko bude garantovao za vas, možda mognete ostati. I pita njega taj policajac, jel vi poznajete nekog u Beogradu? I on kaže ne, ja nikad nisam bio. I onda, kaže, gleda iza policajca u toj policijskoj kancelariji su neke knjige na polici i on prepoznaje te karakteristične hrbate srpskog književnog glasnika. I onako, pomalo bojažljivo kaže, pa ja ne znam nikog u Beogradu, ali ima u Beogradu ljudi koji znaju mene. I onda ovaj policajac onako kao malo sumnjičava, ko vas zna? Pa kaže Jovan Skerlić. I ovaj policajac, potpuno šokiran, Jovan Skerlić zna za vas? Kaže da, čak je i pisao meni. I ovaj skida taj zadnji broj srpskog književnog glasnika, pa ti ste, kaže, vi ste taj Veljko Petrović. I on ustaje i kaže, ne samo da ulazite u Srbiju, ne samo nema nikakvog govora u pritvoru, ovo ono, nego morate kod mene na ručak da odete. Toliki je Skerlić imao ugled. I onda je ovaj policajac čak natjerao, poslije ručka nagovorio svoju čerku da taj Skerlićev esej o Veljku Petroviću pročita naglas svima. I Veljko tada dolazi u Beograd, preko tog Skerlića, preko tog svog ugleda, uspijeva prilično brzo da stekne jednu poziciju u Beogradu, da se zaposli u pres birovu i tako dalje. Upoznaje, to jako zanimljivo, upoznaje tu Maru Mandrašević, svoju buduću ženu, upoznaje u Narodnom pozorištu, to je isto za pisca interesantno. Ona tad ima 17 godina, dosta je mlađa od njega, međutim, oni se, što bi se reklo, zaljube jako brzo, što bi se reklo, zaruče se i ona će njega čekati 7 godina zapravo od tog upoznavanja do braka, jer će, on, a do toga ću se da dođem, tokom Prvog svjetskog rata biti odsutan iz Srbije, jer će kad krene on kao predstavnik pres biroa će sa vladom da krene kad srpska vlada i vojska se budu povlačili. On će da pređe prvo do Niša, pa preko Albanije i cijelem onom, da tako kažem, poznatom albanskom Golgotom da dođe dole do juga, do Krfa. I sad on kao ugledan pisac i novinar i patriota jako brzo se uključuje u diplomatiju srpsku, u propagandističke neke aktivnosti. On putuje od Ženeve po zapadnoj Evropi i biva čak uključen u kasnije kad kreću mirovni pregovori. I on ima, i to je interesantno, njemu će ostati do kraja života jedna od njegovih vokacija i misija, to je zbližavanje srpske i mađarske kulture. I on je imao neku ambiciju i želju da bude prvi poslanik ili ambasador, kako bi se reklo, nezavisne ili nove države, Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca u Budimpešti. Međutim, to nije imao tad možda dobru vezu ili šta god to postane, ali je postavljen kao referent za obrazovanje za Bačku, Banat i Srem u Novom Sadu. I onda biva, poslije nekoliko mjeseci u Novom Sadu, 1920. premješten u Beograd. I u Beogradu, čeka ga ta njegova zaručnica, ona je iz Kule bila rodom, odnosno porodica je bila iz Kule, oni se u Kuli zapravo vjenčavaju i on će ostati s njom do kraja života, ona će i da ga nadživi, to će biti jedan sretan brak koji će trajati skoro 50 godina, međutim, da ne bude, što bi se reklo, sve idealno, nisu imali potomstvo, nisu očito iz ovog ili onog razloga nisu mogli da imaju djecu i to je praktično bio jedini neoptimalan, ako se može tako reći, dio tog braka. Prošla je kraj mene nečujno, ko miris. I kad dalje tiho i svetački minu, svetla kao ljiljan, ponosna ko iris, trag joj ispod nogu zlatnim sjajem sinu. Oko si ti, ženo, sa neznanih strana, obasjana čudnim, nadzemaljskim sjajem. Ti, uskrsla pesmo rumenih mi dana, imena ti ne znam, ali te poznajem. Ti si ko uvelak
iskog tajno struji, prva moja ljubav, ona sreća tija, u srcu mome probuđena bruji, ona slatka, slatka stara melodija. U momentu kada se on u Jugoslaviji uspostavlja kao taj neki, da tako kažem, visoki državni službenik, on ima 36 godina, upravo se oženio, njegove pjesme su to što jesu jako cijenjene i čitane, on počinje sve više da objavljuje pripovjetke koje također bivaju jako dobro primljene i on se druži sa svim mogućim piscima iz tadašnjeg perioda, od Andrića i Crnjanskog do nekih manje poznatih. Kad se osnuje PEN klub unutar Kraljevine Jugoslavije, on postaje njegov potpredsjednik. I jednostavno postojala je kod Veljka Petrovića jedna osobina koju su mu svi priznavali, čak i koji ga nisu voljeli. On je bio onako, što bi se rekao, reprezentativan čovjek. Veliki gospodin, znao se obuć, znao je jezike, imao je taj isto diplomatski šarm da vrlo često, kao i danas, književni krugovi su mjesta i zavisti, i svadljivosti, i stvaranje raznih tabora i tako dalje, sekti. On je bio čovjek koji je mogao, što bi se rekalo, sa svima da bude dobar i bio je tako vješt u tim socijalnim, što bi se reklo, minglovanjima. Zbog toga je mogao i da dosta rano postane i dopisni član akademije. Postoji jedan isto čuveni trenutak kada je njega primio lično kralj Aleksandar i on je Aleksandru pročitao jednu svoju studiju Šumadija i Vojvodina. Jednostavno bio je, što se tiče ugleda, tako kažem, u društvu na nekim vrhuncima. Veljko Petrović je pripovedač, dakle prozni pisac, pesnik. Za njega Jovan Skerlić napisao da je on obnovitelj rodoljubivog srpskog pesništva početkom 20. veka ili na prelomu 2 veka. Veljko Petrović je eseista, pisao je izuzetno našim najpoznatijim piscima. Veljko Petrović je veliki doprinos dao istoriji i umetnosti. Napisao je sa Milanom Kašaninom za 100-godišnjicu Matice Srpske knjigu Srpska umetnost u Vojvodini. To je bilo 1926. godine. I sve su to detalji uz ostalo u njegovoj biografiji, da ne ulazim. I sve su to razlozi zbog čega je on primljen u Srpsku akademiju nauka i umetnosti. U tom odeljenju tada, 1925. kada je on izabran, bili su Slobodan Jovanović, Bogdan Popović i ostali naši poznati intelektualci. I pre toga i posle toga isticalo se da u pripovedačkom delu Veljka Petrovića postoji jedinstvo mesta, jedinstvo vremena, jedinstvo ponašanja, jedinstvo pripovedanja, usmenog i jedinstvo pisanog proznog izraza, što je vrlo retko naći i vrlo retko postići. I to je nešto što bih ja nazvao da je otmenost pripovedanja. Jer kako ima otmeno držanje, otmeno kretanje, tako su i otmene njegove rečenice. A ličnosti u njegovim delima imaju, svaka nosi neku dozu tragičnosti. I to je iskazano kroz jedan lirski način, lirski odnos prema ljudskim sudbinama, tako da je to neka, bi se moglo kazati da je to neka poetska tragedija ili poetska tragičnost njegovih likova koja približava čoveka, koja vuče čoveka da se upozna sa tim sudbinama. I kada je on na osnovu tog svog ukupnog književnog dela izabran u akademiju,
trebalo bi istaći njegov jedan veliki posao koji je radio tu krajem 20. godina prošlog veka, jer je tada u akademiji bio i njegov prijatelj, istoričar Stanoje Stanojević, koji je izdavao enciklopediju one države Srba, Hrvata, Kraljevine Srba, Hrvata i Slavenaca. Veljko Petrović je bio njegov glavni saradnik i on je napisao na stotine, dakle, enciklopedijskih odrednica o srpskim piscima, dakle, iz srpske književnosti, ali isto tako iz likovnih umetnosti. Tako da se tu, na tom mestu, to je kasnije objavljeno, te njegovi prilozi su objavljeni kao posebna knjiga, tu se vidi koliko su tadašnji pisci, kao Veljko Petrović i ostali, bili obrazovani svestrano, koliko su bili radoznali i koliko su drugčije postupali nego što većina današnjih pisaca radi. Običaj je u Srpskoj akademiji da najpre bude izabran za dopisnog člana, pa posle izvesnog vremena bude izabran za redovnog člana, odnosno onda dobije zvanje akademika. Tako je bilo i sa Veljkom. On je pred Drugi svetski rat, 1937. izabran za redovnog člana i onda zbog te mučenja tog rata i svega što je bilo, nije govorio svoju akademsku besedu. A akademska beseda je jedna institucija koja je uvedena 886. godine kraljevskim zakonom, kada je osnovana Srpska kraljevska akademija, a to znači da svaki izabrani akademik na svečanom skupu govori ono što misli da je najbolji način obeležilo njegov život i njegovu delatnost. I tek onda je ulazio u radni sastav, tek onda je mogao da deluje u akademiji. To, uslovno rečeno, to je bila neka vrsta prijemnog ispita. I Veljko Petrović je bio sa Ivom Andrićem poslednji srpski akademik koji je govorio svoju akademsku besedu po tom kraljevskom zakonu iz 886. godine, jer je posle, razume se, promenjeno ime akademije i donet novi zakon u novoj socijalističkoj, odnosno komunističkoj državi. Ivo Andrić je tog dana govorio svoju besedu o Vuku kao piscu, jer on je uvek gledao Vuka i Njegoša pred sobom, isto kao i Veljko Petrović, a Veljko je govorio svoju pesmu Misao i govorio je jedan spev u dijalogu Guslar kod Miltona. Guslar. Nije nama sirotinja teška, već je nama teško robovanje. Nismo gladni bijela beškota, već smo gladni mi slobode zlatne. Mi smo gladni pravde i istine, da stanemo pravo među ljude, svijetla čela i čista obraza. Svakom soju pravo reći svoju, u zenicu svakom zagledati i nikome više temenati. Pa taj Guslar govori u Desetercu, a Milton, poznati pesnik i autor Izgubljenog raja, govori u ovim, kako da kažem, stihovima koji nije Deseterac. Milton. Potonuće još mnogi naraštaj, potamneće još mnogi ljudski sjaj, poneki rob će stati gospodar, prozvučaće još mnogi Božji dar, ko naših reči sve mutniji jeg. Al kad vas mahom stegne jad naš preg, slepoće naše robije, nek nju vam zračna miso probije, ipak se napred suncu letilo, vidovito je naše slepilo. I tu, dakle, taj Deseterac koji dolazi iz tradicije narodne
i iz tradicije srpske književnosti, susreće se sa onim iz svetske književnosti. I tu se onda dolazi do suštine Veljkove literature, da to jeste u stvari susret onog što je naše, a što istovremeno može imati i opšti značaj ili onako kako je Isidora Sekulić rekla da je Veljko Petrović majstor gde se sustiču život i umetnost, ne samo naša, nego uopšte ljudska. Kad je, već ušao u neke malo, neću reći pozne, ali već, da kažem, zrele godine, kada je prebacio 50. počinje Drugi svjetski rat i on je najprije bio, to se postoji priča isto, često je kod tih ljudi koji imaju jako visoke socijalne pozicije, postoji ta priča o masoneriji i tako dalje. Ja sad zaista on bio mason i koliko visoko postavljen, to ne znam, ali činjenica je da on je na početku Drugog svjetskog rata, odnosno njemačke okupacije, bio uhapšen i jedno vrijeme zatočen u logoru na Banjici, ali također je činjenica da je on kada je pušten, za razliku recimo od Ive Andrića i Miloša Đurića i nekih drugih ljudi, potpisao onaj takozvani apel srpskom narodu kojim se pozivaju ljudi da podrže Nedića. I to je karakteristično za Veljka Petrovića, ta jedna vrsta socijalne mjere. On ima jedna duhovita, neko bi rekao i zlobna, rečenica kako je njega opisao veliki pjesnik koji je njega volio. I u tome ima neke topline, koliko god bilo i ironije. Za njega je Sima Pandurević rekao da je Veljko Petrović pravi somborac time što nije ni som, nije ni borac. Kad kaže nije som, nije neka naivna, kako se kaže za som, ali isto tako nije neko ko bi nužno bio spreman da rizikuje život za neke, da tako kažem, stvari kao što možda neki drugi u toku njemačke okupacije jesu. Međutim, isto tako, osim tog potpisa apela srpskom narodu, mora se reći da kod Veljka Petrovića nije postojao nikakav drugi trag kolaboracije ni sa Nedićevom vlašću, ni naročito sa njemačkim okupatorom. I zato kada partizani ulaze 1944. oslobađaju Beograd i kad im trebaju ugledni ljudi, ono što će kasnije teoretičar nazvati saputnici, ljudi koji nisu predratni komunisti, ali jesu patriote i jesu ugledni građani, osim Ive Andrića, jedan od ljudi koji je to, kako bi rekao, komunistima trebao je bio upravo Veljko Petrović. I njega upravo tako kao znalca kulturne baštine komunisti odmah optiraju, recimo kad je bilo riječ o povratku neke ukradene imovine i nekog umjetničkog blaga koju su iznosili iz Vojvodine Mađari, Njemci i tako dalje. I lijepo sjećanje na njegov, taj prvi period, dok još rat traje, postoji kod Meša Selimovića. Meša Selimović je isto, pošto je bio već čovjek iz kultura, on je baš bio predratni komunista, on se viđao sa Veljkom Petrovićem koji je tad imao kancelariju u Narodnom muzeju. I kaže, Veljko Petrović je upravo možda, i zbog imena i prezimena Meše Selimovića, mislio da su njemu naročito zanimljive te priče iz njegovog sarajevskog života, kad se on upravo susretao sa raznim visokim tadašnjim bosansko-muslimanskim političarima i begovima od Alibega Firdusa i Dervišbega Miralema do šerifa Arnautovića. A kaže Meša, on Meša bio dosta mlađi od njega, 16 godina, ali tako da, u stvari više, 26, Meša je 10, da, Meša je mlađi. I Meša, kaže, prema njemu ima neku vrstu, što bi se reklo, znate, kaže, ja se ne usučujem da ga pitam, a sve vrijeme me muči da li on u Sarajevu bio neka vrsta srpskog špijuna, jer je to taj period. Jer jako zanimljivo, sad napravit ću malu digresiju koju nisam spomenuo kad sam govorio o njegovim sarajevskim danima. Recimo, Veljko Petrović u svojim sarajevskim danima čak upoznao Bogdana Žerajića, ovoga preteču idola Gavrila Principa koji je pucao na generala Varešanina i kad je Žerajić pucao na Varešanina, poslije se sam ubio na Čarovoj Ćupriji, redakcija Srpske riječi je bila jako blizu i Veljko Petrović je jedan od prvih koji je došao na mjesto neuspjelog atentata i čak vidio Žerajićevo tijelo pokriveno nekom dekom i zapravo ostavio već pod stare dane, jer nije smio da piše zbog cenzure,
jedan jako dirljiv zapis o tome. E sad, dakle, zbog tog ugleda i zbog te pozicije gdje je on mogao da bude na neki način prihvatljivi Srbima koji nisu komunisti, bio je odmah iza rata vrlo brzo Veljko Petrović i predsjednik Matice Srpske i predsjednik Udruženja književnika Srbije. Imao je mnoge ugledne pozicije, ali recimo mladim disidentima on je u to doba bio jako zbog toga odbojan. Ne samo mladim disidentima, čak i drugim ljudima koji su bili neka elita u Kraljevini, a nisu se, da tako kažem, snašli pod komunizmom. To su ljudi od Isidore Sekulić i Branka Lazarevića. Kad govorimo o ovim mladim, to su recimo Borislav Mihajlović Mihiz i Dejan Medaković. U to doba Mihiz će kasnije dosta promijeniti stav o Veljku Petroviću, ali recimo tvrdi da mu je, kad je bio mladi student u Beogradu, da je njima Veljko Petrović bio, da su volili da se podsmevaju s njim, jer je on išao često po tim komunističkim prijemima i onako, kaže, potpuno se izdvajao od tog tipičnog, da kažem, komunističkog funkcionera. I je li jedna od najpoznatijih pjesama Veljka Petrovića, ona Vojvodina stara, zar ti nemaš stida? I Mihiz kaže da je Dejan Medaković napravio parodiju. On ga nije zvao Veljko Petrović, nego Peljko Vetrović. I onda je kao imao pjesmu koja je bila parodija toga, Vetroviću Peljko, zar ti nemaš stida? Međutim, kao što rekoh, ljudi kad su mladi, naravno, i manje su skloni razumijevanju ljudskih kompromisa. Mihiz mnogo kasnije, kad ga upoznaje, kada Mihiz počinje da radi sam u Matici Srpskoj, kad upoznaje Veljka Petrovića, shvata zapravo da je on bio neko ko je imao prema srpskoj kulturi jednu vrstu jako zaštitničkog stava i mislio da je pod svakim režimom treba čuvati kulturu, i on ga opisuje poslije pod stare dane kao vrlo, da tako kažem, kaže da je imao kičmu ravnu ko stup, da je ostao tako šarmantan i sklon flertu sa mladim ženama i pod stare dane. I kažem u toj svojoj autobiografiji o drugima opisuje ga sa jednom zapravo velikom simpatijom i sa mnogo većim razumijevanjem nego u tim, da tako kažem, mladim i studentskim danima, kada je bio prema tom njegovom kompromisu sa novo uspostavljenom komunističkom vlašću mnogo skeptičniji. Poznato je da je Veljko bio veliki kozer, poznat pripovedač, usmeni pripovedač, i onda su zlobnici koji su bili zavidljivi, kao i uvek što ljudi ima, govorili da on u svojim usmenim prikazivanjem je sebe kao pripovedača uništio tako da nije uspeo da napiše roman. I ja sam za 100-godišnjicu njegovog rođenja pripremio jednu knjigu čiji je naslov Ravangrad. A Ravangrad je literarno ime njegovog Sombora. I onda sam u toj knjizi okupio sve pripovetke koje govore o tom gradu i salašima oko Sombora. Dakle, tu su i Moloh, i Bunja, i Salašar, i Golubica sa crnim srcem, dakle sve njegove antologijske pripovetke. I tu su njegova sećanja na njegovog belog dedu, njegova sećanja na Lazu Kostića, na pesnika Đenu Pavlovića koji je tada živeo u Somboru. I kada se sve to sklopi, onda se može vidjeti da u nekom savremenom načinu tumačenja, teorijskom, da je zapravo to roman o jednom gradu, da to u sadašnjem načinu tumačenja romana, koje je drugčije od onog vremena, se može govoriti da je Ravangrad zapravo roman Veljka Petrovića i da je to ono najbolje što je napisao u svojoj pripovedačkoj prozi, a zna se da je on napisao najviše antologijskih pripovedaka u srpskoj književnosti posle Iva Andrića. Pred kraj života je doživio i da sam učestvuje u prerađivanju svojih sabranih dijela, u koje osim pjesama i pripovjetki, a njegovo pripovjedačko dijelo
vrijedi posebno podcrtati jer je napisao preko 200 pripovjedaka koje naravno variraju po vrijednosti, ali sigurno bi se jedna, što bi se rekla, antologija best of zbirka od 20-ak jako dobrih mogla napraviti. Možda vrijedila napraviti sada možda o 140. godišnjici rođenja, jer nažalost nemamo toliko mnogo novih izdanja. I također, što je isto jako zanimljivo, ti njegovi eseističko nefikcijski radovi, danas bi rekli publicističko-novinarski, su, pa pomalo i memoarski, su osim što su jedna odlično napisana proza, također su jedna slika vremena. On je čovjek koji je bio jako blizu istaknutih figura naše politike i kulture, koji je mnogo toga zanimljivog doživio i vidio. I on je, pred kraj života, može se reći, uživao u jednom zaista velikom društvenom i socijalnom ugledu. U vreme Veljka Petrovića pisci su bili popularni. Anegdota je da su recimo iz Sarajeva pisali s jednog fakulteta Ive Andriću da dođe da studenti vide živog pisca. A on je njima odgovorio, mogli biste naći nekoga življeg od mene, jer on je bio u dubokoj starosti. A to mi je potrebno da vam kažem da su tako kod Veljka Petrovića u njegovu kuću u Drajzerovoj ulici 42 na Dedinju dolazili ne samo iz Sombora, nego iz raznih krajeva dolazili su nastavnici sa đacima da vide živog pisca, da vide Veljka Petrovića, čoveka iz lektire, i da im on uživo pripoveda što on majstorski radio i da njegova Mara sa njenim čuvenim kolačima časti tu decu. Tako da ovaj podatak govori koliko je Veljko Petrović bio omiljen i koliko je Somborcima bilo stalo da se on u Sombor vrati kada ode na onaj svet. On inače u svojim ranim pripovetkama pisao da će se on po onom Njegoševom gdje je zrno klicu zametnulo, onda neka i plodom počine, vratiti među svoje, da će se čuti zrikavci i popci oko njegovog groba i da će se mladi parovi držati za ruke i tako to je sve išlo. Međutim, ostalo je da je Sombor, da u Somboru nije sahranjen, već je sahranjen u Beogradu u aleji zaslužnih građana. Ali Somborci su bili pripremili za njega jednu kosturnicu, dakle specijalno napravljenu u centru Velikog pravoslavnog groblja i ta je kosturnica ostala prazna. Šta su onda uradili? Bio je živ tada Petar Konjović, kompozitor, somborac, akademik. I onda su ponudili Petru Konjoviću da on dođe u tu kosturnicu. On je rekao da njemu nije potrebno, da će ići kod svojih roditelja i svog sina, dakle kod svoju porodičnu kosturnicu. Onda su kasnije rekli Milanu Konjoviću, slikaru, koji, razume se, stalno živi u Somboru, jer on u toj grobnici Konjovića, gde ima nekoliko generacija, ne znam zbog čega nije imao svoje mesto, pa su mu rekli da on može tu kosturnicu dobiti, ali ako je kupi. I on se naravno uvredio i sahranjen je u porodici Vukićeviću kod svog ujaka. Ova priča hoće da kaže na koji način su Somborci poklanjali pažnju i volali Veljka Petrovića, a opet i kakav su imali odnos prema drugim svojim velikim ljudima kao što su dva Konjovića. U životu postoje mnogi susreti. Neki se žele i čekaju, neki se dogode po pukoj logici vremena. Moje danas učinilo mi je čast da upoznam izvesne prave ljude i ja sam zato zahvalan mome danas. I ponosan što mogu da vam predstavim slikara Milana Konjovića, pesnika Veljka Petrovića i kompozitora Petra Konjovića. Veljko je umro 1967. godine u leto. I iste te godine dvojica pesnika novosadskih, Mika Antić i novinar Dnevnika, Somborac, inače pesnik
Branislav Kupusinac, uspeli su da sastave u Somboru trojicu, dakle, Veljka Petrovića, kompozitora Petra Konjovića i slikara Milana Konjovića, i onda su o njima snimili jedan dokumentarni film, kratak, koji traje 13 minuta, ali koji je zanimljiv zato što je to posljednji Veljkov dolazak u Sombor i posljednji put kada su njih trojica bili zajedno. To naravno nije moglo da prođe bez četvrtog znamenitog Somborca i tu se mora pominjati Lazo Kostić i njegova Santa Maria della Salute. Tako da se taj veliki četvorougao somborski nalazi između ostalog i u tom filmu koji bi uvek je zanimljivo pogledati makar neki deo i čuti reč Miroslava Antića. Umro je 27. jula 1967. Kažu da su bile jako velike vrućine. On je imao preko 80 godina, 84, to je jedna ozbiljna starost. Kad je umro nije bilo nikakve, naravno, dileme da treba da bude sahranjen u aleji zaslušnih građana i kažu iako je Beograd od krajem jula, to je već faza kad su ljudi masovno na godišnjim odmorima i u toj epohi bili, da je to bila jedna velika i vrlo dostojanstvena sahrana. Njega je njegova supruga nadživjela i po njegovoj želji svi njegovi, da kažem, papiri, rukopisi, arhiva, čak i neke umjetničke slike i mnogo toga što je on skupljao čitav život je zapravo, kako i nisu imali djece, pohranjeno kao legat u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Ideja je bila da se i kuća njihova koju su oni živjeli i poslije smrti njegove supruge također uspostavi kao mjesto gdje bi taj legat stajao i da se napravi jedna vrsta kulturne institucije koja bi nosila njegovo ime. Sad, oko toga je došlo, koliko znam, do nekih imovinsko-pravnih i drugih problema, tako da to, nažalost, nije ostvareno. Te stvari postoje arhivirane, tako kažem, u Srpskoj akademiji, ali nisu nekad dobile taj, u pravom smislu, sudbinu kakvu im je sam Veljko Petrović namijenio. Zanimljiva je priča o odnosu prema Veljku Petroviću posle njegove smrti. On nije više bio omiljen među Somborcima onako kao dok je bio živ. Naljutili su se što nije došao kod njih, kako su oni mislili da će biti. I drugo, počeli su da malo detaljnije čitaju njegove pripovetke gdje se on malo posmeva nekim modernim tadašnjim imenima, nekim običajima, kako oni u čitaonicama sede, kako zanovetaju, dokoliče, vode politiku i tako redom. Pa su onda, kada je počela rasprava o tome gde treba podići spomenik Veljku Petroviću u Somboru, angažovan je bio Oto Logo, poznati vajar beogradski, da to bude ispred zgrade Gradskog muzeja u jednom lepom parku. A inače, kao što se zna, Veljko je bio muzejski čovek, dugo je bio upravnik Narodnog muzeja u Beogradu i u tom Gradskom muzeju on je otvorio zbirku Pavla Beljanskog, jer je ona najpre otvorena u Somboru, posle je prešla u Novi Sad. I onda je, znate kako u to vreme su vodile rasprave u mesnim zajednicama, narod je predlagao i tako dalje, da li Veljku Petroviću treba da bude spomenik cela figura ili treba da bude samo do pojasa i tako redom. Godine su prolazile i on nije dobio spomenik u Somboru i onda je tek za 100-godišnjicu njegovog rođenja, 1984. godine, jedan radnik u Gradskoj biblioteci, ja sam onda bio upravnik tamo u toj kući, koji se bavio vajarstvom, napravio bistu Veljka Petrovića koja je postavljena pred bibliotekom pored Laze Kostića. Uspela je ta bista i ona je
ne baš tako svečano otvorena, jer to nije bilo vreme kada su proslavljani srpski zaslužni pisci i ostali ljudi, jer se pazilo da se uvek uspostavi neka nacionalna i druga ravnoteža, što u svakom slučaju jeste dobro, ali u tome ne treba preterivati. I te kasnije, 2017. godine, u centru, na glavnoj ulici, otkriven je spomenik Veljku Petroviću. Ja sam došao da govorim na otkrivanju tog spomenika i kad smo skinuli to platno, vidio sam da je on mogao biti malo uzvišeniji, malo drugčiji, malo drčniji, ali u svakom slučaju on se nalazi u centru Sombora gde mu je i mesto. Kako je vreme prolazilo, možda i zato što nije bilo prave institucionalne brige za njegov opus, on je više ostao upamćen kao neki starinski pisac kojeg mi imamo u školskim programima, pisac koji, da tako kažem, je zapamćen više kao figura iz kulturnog života, nego što se njegove knjige danas preštampavaju i doživljavaju nova izdanja. To mislim da nije do kraja pravedno, ali nije toliko ni izuzetak u istoriji kulture. Vi imate jako često interes za nekog pisca su kao sinusoida i ja mogu da zamislim da se interes za Veljka Petrovića u vremenu koji dolazi opet poveća, a da postoji neki, što bi se reklo, ipak još dublji trag uz ove institucije koje se po njemu zovu, jer postoji ta u Somboru jedna lijepa nagrada književna koja se dodjeljuje za cijelokupan opus i za vezu sa opusom Veljka Petrovića koji zove Veljkova golubica i preko te golubice koja ima veoma veliku i široku simboliku, njegovo dijelo čini mi se kao neka vrsta nimbusa i dalje stoji da lebdi nad srpskom kulturom. Oni će biti nastavljeni na sebe same kao vreme. Danas i sutra i tako na vijeki vijekov. Amin.